Mano, me acabo de dar cuenta de una cosa. En Neon me dice 94 y acá también. Hermano, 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 hermano. Ok, acá es donde pasa una cosa. Tengo que revelar algo. Esta es la historia. Antes de que pasara todo lo de Acrópolis y tal, estaba jugando esto un día. Lo quise jugar por diversión y pasó lo que tenía que pasar, weón. Mira, completed el 4 de julio. Por eso cuando jugaba el nivel lo jugaba acá. Porque no quería que esto se viese. Acá tengo la copia, creo. Es acá. La primera vez que me lo pasé, que fue ese día, conté intentos y no lo volví a tocar ni en esta copia ni en el nivel original. Entonces simplemente dejé los intentos. Acá inclusive puse First Time I Beat It y fueron 12.251 intentos. Y ahora la cosa es esta. ¿Cuánto me costó el Revit? El Revit me costó 918 intentos. Hacemos la suma completa, espérate. 12.251, 918 que fue el Revit. Estos son en total 13.169 intentos totales. Ya puedo sentirme un poco más tranquilo ya que fue en stream el Revit, hermano. Así que ahora sí ya puedo hacer esto. Qué puto nivelazo, hermano, te lo juro. Qué nivel tan bueno, weón. Bueno, Creo que eran 3.169 ads. GG No Hardest. ¿13.169 era? Creo que sí. Ahí está.